Dating. Pagkatara sa Prilin. Apa kau? Maam dimirim kan dimirim. Ayub ngalagi. Ang mo din mo.
fahitako izy ondry niany fandanja izy satria ma adversaire ma tegna adversaire ma karaha igny maka tegna tadiaviko aminany za andavanandro io mangataka combat mba madignidigny ataondry zalahy tsy ampy le combat niany hitako fa namezandreo ilany tsara be zay na ampy na afa-po zay tsara be le combat niany firy andro nagnomagna viky ondry entraînement nagnomagna entraînement zegny 2 semaines 2 semaines amin'ny 12 jours satria za zegny nisy combat nakatagna tagny bigavy to za bôka tafaran'izy za somary namelamela hely hoe 4 jours eo amin'izay commence nagnano firy niady anareo ve zay ndraiky sambravo zegny fagniteliny niady nifahitanao izy fahitako izy tamiteo ndraiky izy io tamiteo ndraiky izy io nisy fivoagna be tsy par rapport tamiteo zegny tamiteo za tegna fa 1-0 scorenay za fa navina lavo tanka tafahely tare tambilibe ta ndraiky fandanja fô tanka tafahely zegny navina lavony za ka tsy fandanja zegny tamin'ny taloha fa jeudi hitako za tsy magnampahivagna izy fa tsy atahorantsika izy koa misy olo mieritreritry hagnano contrat ndraiky sambravo misy olo managna eritreritry hagnano contrat ndraiky sambravo za mbola pare helany tadiavako sambravo tia hagnano vazaha sy zava tsy olo mifagnaraka ndraiky za karakaraha zay amin'go voanagnanao zio karakory raha ohatra nampitomboigny le karapaka natao efatra ohatra nampitomboigny vao me karaha fôtony tegna hoavy eky le deuxième souffle za na 3 minutes va tsy mifanandrifa am'le lalagna fihety izy 30 secondes za na 12 minutes loko io raha ohatra ngovo atokisako be le ngovo fa izy gna tsy haiko fa le ngovo mba agnisan'ny anagnaty fôtony ma tsy midoka tegna fa agnisan'ny mafia tegna tena amin'ny resaka famoriagna le ngovo misaotra